Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 macór 12 tarík, 2018, añí Nur Fattoror Killa. Onorare Rohingya Mukor TVr hóbor ainní foila cúrut mazé Disemboror 10 taríkka Popo edde Kaimpri hoódde hítararé bóle bom fúçaiyé Ludaingot. Rem Rem unir mazé uggúa mastonnire bekót zulúm goríyoré mari félaiyé Moge. Nalis di no fare Rohingyalla. Fothú. ICC kuthot mazé 17 bar cempa goredde, 17 baror bar goredde, mani miting goredde eçe. Te Bangladecóre birut mazé zaga diyé de eçe kenkua no gore tofsir asé fisotti. Rohingyalla. Odin yián hoi, foila cúrut mazé Disemboror 10 taríkka Lundungor mura bútoror duwá muru. Tará muru mas tuaité aiccé buli hoi bahana lagaiyé de hoçé Ludaingot. Kiyólla duniyar mas de héçe yó asé. Tará bóle Nappurar fuge Ludaingot mazé mas tuaité aiccé, beng tuaité aiccé, mas tuaité aiccé, hoódde murunge beng hoçé há, mas hoçé há engori. Gas gusala ana há de. Mas tuaité aiccé en hoór, tóile hoóde Popo bóle ezzonor nam Murung, ar ezzonor nam Kaimpri. Kaimpri edde Popo duní zone mas tuadde héçe Ludaingot mazé bum fúitte. Bum fúitte de, beci nuksan óiye, bum fúçiyóre bolke moijjé udda. Ítattú cúru óiye, kuraiyatti. Añí hóbor hoilé, tattú kissú hoi fela foré bútore. Etó nizam mari táibo. Tóile fúno, tará duní zon aiccé basamma ókkole maijjé en hoór, bum buá garaiyé en hoór, lekin héçe de honó aiccé bade nái, bekkín Rakhine Army ye marer en hoódde Bormare, de asé, Rakhine Army hoóde tará nam, taráttu Rakhine Army no diyóre, tará Arkan Army diyé. Rakhine Army don accíl, nam Rakhine Prini, Rakhine Army diyé de Arkan. Taráttu yián golot óiye, tóile tará aiyóre de asé ki gorér? Hoóde tará buá garaiyé de eçe manúic dui zon moijjé, háleke buá garaiyé de Bormar hókumote prartona gorí fela. Dusra, Rem Rem uni hoódde eçe uggúa serama. Uggúa serama mastonni íbattú bóle 3 kilomitar háñçi zaiyóre fonna fora foré eskulor mazé, Rem Rem mazé. Háñçi zade zaga yián fera adde mura. Fera adde mura. Toi héddur dure háñçi zaiyóre fonna fora foré de híyanot mazé kissú de asé Mok, Mok wa, Bangladecóttu giyé de hóraf Mok ziín asé, Bormar asóli Mok no. Bormar asóli Mogottí izzot kaida, kaida kolliya bout beci, kanun bout beci. Hítara hé ham mazé nái. Tóile ziín niki Doktor Remong tarár manúic Rem Rem mazé beci asé. ALP r manúic Rem Rem mazé beci asé, goré de tará. Tóile tará ziín manúic ókkol héçe asé, toi mastonni uáye fonna foraito zaibar cómot de, toi murattú neeli mastonni uáre dóri beci zulúm goríyore de asé zena gorí, zulúm gorí, zulúmor sáñte, zenar sáñte de asé maiyafua uáre mari ferat mazé félai diyé. Ze óuk, uggúa insán, insaniyot, insán hoóde íba boro hotá. Tará añáráre, añára Rohingya bái beradar ókkolóre, maiyafuain ókkolóre zulúm goijjé de yián tará sinta goijjé no hoó zani. E mailla zodi zulúm goijjé de héndilla maiyafuain iín dekódde hotá, iín dekíle becók honó marfua dilor sáñte fet fure, maiyafuain miskin, gorib, uggúa zulúm goríyore ferat mazé félai diyé. Dekór. Toi goré de híin ó de decóitta maincé no, baátti hodún manúic aiyóre eçe añáráre nuksan goijjé de fóñti fóñti ya, añáráre zottót nofarér gorí, Mogoré yó gorá cúru goijjé de. Tóile só, yar bade zaiyóre Bangladec sorkaroré ICC appoin nainge ókkol ziín asé, iíne de asé bekkúne 17 baror bar mitin gorédde héçe, mani 17 baror bar zibá asé, íbar icca bá gorédde, ítara 16 bar age goijjé mitin, mani bosór furaiya mitin gorédde iínore, íba 17 baror bar gorédde. Toi mitin íba gorédde héçe, appoin nainge ziín asé, iín bekkúne giyé. Tóile Bangladec sorkaroré 2019 edde 20, ei 2 bosórolla, Bangladec sorkaroré 2019, 2020, ei 2 bosórolla biru hoóde héyanot mazé loibolla bóliyoré ICC mazé bút goríyoré át tuille. Honókiye kenkua nógoré. Bóle kiyólla? Biru hoóde yían ki cis? Biru hoóde yían kiyén hoilé, ICC mazé Rome Statute mazé de asé 123 dec asé. 123 dec asé de héçe, 21 dec de asé héçe bútore biru hoóde, birur bútore asé. Hítarar ki hoilé, bútorgua ari, bútorgua. 2 bosórolla, eçe kissú manúic daimon táibo, ar kissú manúic bosór furai furai, bosór furai furai, 1 bosórolla, 2 bosórolla, einla einla loibo, bodoli bodoli. Ar kissú manúic eçe bútore daimon harot mazé táibo, sistem eri. Tóile biru hoóde híbar mazé age 20 dec asé, yar baade de asé, ehón Bangladecór uddá loiyóre 21 dec bonibo birur bútore. Bóle loiyé kiyá? Honóggua maincé. Ei duggún dec, 123 decór 123 zon manúic bólke aró baáror manúic ó boóut táibo, einla mani sistemor manúic eri. Tóile 123 zon maincór bútore honóggua maincé Bangladecóre birur bútore dibolla, mani bútorgua ziyán éçe bútore félaibolla, éçe bútore dibolla bóliyoré Bangladecóre honókiye de asé kenkua nógoré. Kiyólla kenkua nógoré en hoilé Bangladecór mazé asé de Ruáingar hál. Hoçé asé de? Bangladecót asé de Ruáingar hál. Toi Bangladecé zodi bar bar zodi héçe uçé, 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 uçé matattí faro, ziyón mazé mata foré, héçe bútore tarár sit nái. ICC mazé mati fare. ICC mazé de asé ekkán baáror sit, ekkán biru hoóde héçe bútoror sit di dilla. Baáre mata loiyóre de uçé bútore asé de héçe mata loiyóre bec kom asé. Toi baáre matile yíano dam, yáttu baró dhabol dam bútore matonor mazé. Biru hoóde e 21 decór, 20 decótti Bangladecóre de asé 2019 olla de 2020 lla de asé 2 bosórolla Bangladec sorkaroré héçe biru hoóde héçe zaga diyé. Edduggún maincé át tuliyé, bút goijjé, át tuille, honókiye de asé ki nam nógoré de. Ehe, éçe dile gom noóibo de, hotá yían ki nóho? Nóho. Kiyólla? Ruáingar mosla Bangladecót mazé gúli roiyé. Bangladecót mazé gúli roiyé de kiyén hoilé, Bangladecótti Ruáingar hákikotoré bicí bicí zanon dorkar asé. Bicí bicí ítara zainné, baáror maincóre zanabon. Tará zainné, Bangladecór zonogone fat fat zainné, Bangladecór sorkare zainné, tóile bana ítara be baáror maincóre zanai faron nan, tarár ham de tolla, taráre zaga híyanot mazé de. Zaga híyanot mazé zaga doon mani yó za ta hotá no. Dutiya kabba mazé théng dila de tuñí. Dutiya kabba mazé théng dila de. Tóile hétolla bóliyoré añárar cis ziín asé, aiforé luwai eri Bangladecór sorkaroré añárattu aró ekkána gorí zordar diyoré, añárar cissín birur mazé aró kissú oinno oinno zaga ba zaga zade éçe tulí dóron. Añárar apno se kuch nahi ho raha. Nizottú de asé, nizor gúnottú kessú ódde ante bicí hom dahá zar, lekin hom se hom honó sorkare, honó duniyair maincé héndilla goríyoré zodi hoibár zaga, goríbar zaga asé, zaráttu goríbar kémota asé, híyot zaiyóre zodi añárar hotá iín zodi tulí dóri faredde óile, Allar rahámot asé, añára magiró, híyot zai zodi añárar hotá iín tulí dóri faredde óile, añárallai bicí behétor de étallai duniya olaye báfiyoré ekkán ekkán hamoré de asé, añárar ekkán ekkán hamoré duniya olaye goré de bisar. Toi duniya olaye obisar goró, tuáñra en hobo bóliyoré duniya olaye hunikiyottú nuksan no fan, taráttu faida no fan, héinla goríyoré duni mikká mile fan, kiyé noiyó more fan, ar kiyór bisaró fa fan. Héinla gorí báfi, báfi, báfi cisinoré Aziya añárálla buliyóre age loi zadde. Toóu añára aijjó udda ki báfir? Ó 20 bosór óiye hoóidde no né, 70 bosór bandi hídde mamela iín endilla táibo de kessú noóibo, en hoódde yián añárár golot, lekin no, añára 70 bosór fán, añára ó fathir tole, e fathir tole, e fathir tole, zar fathi tar górot mori giyói de, ze zeddúrot mori giyói, neta mori giyói, fúrai giyói, yá noóile netaré mari félaiyé, na noóile neta mori giyói, na netaré noóile fúrai félaiyé, héndilla héndilla ói giyói de, lekin añárár ham eddúr age no za, lekin ehón zeddúr age giyé, macállah. Toóu Allah taala beggúnoré rahmot gorók, añára aró bicí kucíc goijjum, aró age loi zaibolla buliyóre. Ham noór hotá yián no hoiyó, hamor. Tuáñra age ziyán ekkán bec duk for, age ziyán ekkán háite loite bicí duk accíl, yade sóol mool thík, hána fina loi duñra no forer. Age soilte filte bicí duk accíl, yade sóol mool thík duñra no forer. Háñ, añárar duara Bangladecór maincóttu zen honó ekkán perecan no, Bangladecór maincóre zen añára kessú perecani no di. Honómikká Bangladecót mazé sorkari bafe, pablik bafe nuksan ó de endilla ham no gorí, añárálla behétor bicí óit fare, bolke hár hár bái endilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.